Good morning, everyone. Students, this is chapter number 8, Company Accounts, Accounting for Share Capital. This is third class of this chapter. Okay. I hope you have observed the format of balance sheet prescribed in Schedule 3, Part 1 of Companies Act 2013. This is prepared in vertical form. First liabilities comes and then assets. All right. Well, we are going to discuss a few more terms today. One is calls in arrear and calls in advance, although we will be discussing in detail later on, but you should have a little idea about it, what we are talking. So calls in arrear, see, when the company calls from the public, okay, either on allotment and first call, right, means the company is asking money from public, fine, that pay this much amount on allotment or call, and public doesn't pay amount, right? If public doesn't pay something, so the amount which is not paid by the public, means which is asked by the company but not paid by the public, is called calls in arrear. All right. Well, calls in advance, it is that amount which is paid in advance by the public, means not due, it's not asked by the company to pay, but certain people, they are very advanced in everything, like some parents, they pay their fee well in advance, okay, although the fee is not due, but still they pay the whole amount, okay. So if they are paying some money which is not asked by them, which is not due by the company, so this is called calls in advance, and this is accepted when the provisions permits for this, okay, when it is mentioned in the article of association. All right, so I'm just reading it for you. A company, if its article of association permits, may receive amount against calls yet to be made, okay, still the calls are yet to be made, but they receive the amount. The amount so received is called calls in advance. It is classified sorry it is classified, shown in the equity and liabilities part of balance sheet under the main head current liabilities and subhead other current liability. Now the question arises, where is it shown? As I have told you, we have the fixed place of everything. All the items, they will come at the particular place, means everything is static, okay. So where this where this calls in advance will be shown, this will be shown in the equity and liability part of balance sheet. This is balance sheet, इक्विटी एंड लाइबिलिटी पार्ट में दिखाया जाएगा, एंड कहाँ पे दिखाया जाएगा? करंट लाइबिलिटीज में, बिकॉज एज द कॉल इज ड्यू दैट विल बी एडजस्टेड, ओके। करंट लाइबिलिटी में कौन से हेड में? अदर करंट लाइबिलिटी, मीन्स दिस वन, अदर करंट लाइबिलिटी हेड नंबर, दिस पॉइंट नंबर 4 करंट लाइबिलिटीज एंड पॉइंट नंबर सी अदर करंट लाइबिलिटीज में ये दिखाया जाता है. इज दैट क्लियर? सो what is calls in arrear means the amount which is not paid by the public, and calls in advance which is not asked and they have paid in advance. Fine. Now we will talk about two more important terms. Students, this is very important from your practical examination of you, and 1 mark question can be there. Even it can be of 3 and 4 marks question also. So reserve capital and capital reserve, two terms are there, okay. Capital reserve, you are well aware, we have studied in 11th standard, there was a different chapter of the capital reserve, okay. Capital reserves are those one which are created from capital profits, okay. Now what are capital profits? Students, when you sell some fixed assets and you have some profits, if you remember the chapter of depreciation of the last year, and when we were selling the fixed assets, कोई मशीनरी बेच रहे थे, फर्नीचर या कोई व्हीकल हम सेल कर रहे थे, तो एट द टाइम ऑफ सेल वी हैव टू रिड्यूस द डेप्रिसिएशन, I mean we have to charge the depreciation, then we have to find out the written down value of that, okay. And suppose the written down value of your assets is 50,000 and your sale price of the assets is 55,000, okay. So the value of assets was 50,000 and sale price is 55,000. So you can see here is a profit of 5,000, right? So this profit is your capital profit,
ऑल राइट स्टूडेंट्स. सो कैपिटल पे जो प्रॉफिट होता है वो कैपिटल प्रॉफिट होता है. कैपिटल को सेल करने से जो आपको प्रॉफिट हुआ, that is called capital profit. And there are certain other things in this chapter also. We'll have a capital gain when you reissue the forfeited share, so we'll have the capital gain. All right, so capital profits यानी कि capital gain को आप कहाँ ट्रांसफ़र करेंगे? आई मीन रिजर्व्स जो क्रिएट करते हैं, ठीक है. वी हैव लर्न हाउ टू क्रिएट द कैपिटल रिजर्व एंड फ्रॉम वेयर टू क्रिएट द कैपिटल रिजर्व. सो कैपिटल रिजर्व्स आर क्रिएटेड फ्रॉम द कैपिटल गेन, कैपिटल प्रॉफिट. ओके, तो कैपिटल रिजर्व कैपिटल गेन से हम बनाते हैं. ऑल राइट. ओके, सो दिस वॉज योर कैपिटल रिजर्व. नाउ व्हाट इज रिजर्व कैपिटल? हियर यू विल, सम स्टूडेंट्स मे थिंक कि इसमें क्या डिफरेंस है, हमने सिर्फ वर्ड को ही तो आगे पीछे किया है. दिस वॉज कैपिटल रिजर्व and the next term is reserve capital, but there is a sea change. Okay, so reserve capital is that part of the subscribed capital. Student, subscribed capital क्या है? जो कि पब्लिक ने सब्सक्राइब की है, मांगी है, और जो हमने उनको later on we have issued that capital. Okay, so reserve capital is that part of the subscribed capital which company keeps it reserve for, for certain purpose. Okay, so it is that capital which company keeps in the reserve, and it uses this capital at the time of winding up of the company. Students, have told you company is an artificial person. Okay, at the time of its birth, means incorporation के time certain expenses we have to do, incorporation cost, preliminary expenses जिसे आप कहते हैं. Okay, preparing certain documents, MOA, AOA, prospectus, and certain other things. And in the same way, when the company expires, death of the company means winding up of the company takes place, so certain expenses we have to do. Fine, we don't know what kind of situation company is facing that time, financial situation. Okay, so company keeps a part of this subscribed capital in the reserve, means this amount we can use at the time of winding up of the company, right? But it should be provided by its article. Articles में permission होनी चाहिए. Okay, I hope it is clear what is reserve capital. So let me read it for you. Reserve capital is a part of the subscribed capital that a company resolves by a special resolution. Okay, not to call except in the event of winding up of a company. Such shares are shown as subscribed but not fully paid up. अंडरस्टूड स्टूडेंट्स, ये कैपिटल कब कॉल की जाती है? सिर्फ वाइंडिंग अप के टाइम ही आप इसको कॉल कर सकते हैं, बाकी नहीं कर सकते हैं. ठीक है, एंड वेयर दिस विल बी शोन, एज वी नो सब्सक्राइब्ड कैपिटल का पार्ट है, इसका मतलब आपने पूरे पैसे कॉल नहीं किए होंगे. अ लिटिल पार्ट ऑफ द सब्सक्राइब्ड कैपिटल यू हैव केप्ट इन द रिजर्व, सो दिस विल बी कैटेगराइज्ड इन सब्सक्राइब्ड बट नॉट फुली पेड अप. ओके, so if the Companies Act 2013 section 65 provides that if an unlimited liability company having share capital itself limited, let it be. So they have given the definition here and differences between reserve capital and capital reserve. If you have a little doubt, so that will be resolved here. So meaning, it is that part of the uncalled capital which can't be called up except in the event of winding up. Is that clear? कि रिजर्व कैपिटल सब्सक्राइब कैपिटल का वो पार्ट है जो वाइंडिंग अप के अलावा नहीं कॉल किया जाएगा. एंड कैपिटल रिजर्व इज दैट पार्ट ऑफ द रिजर्व विच इज नॉट फ्री फॉर डिस्ट्रीब्यूशन एज डिविडेंड. ओके, सो ये रिजर्व का वो पार्ट है जिसको आप डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए यूज नहीं कर सकते. क्रिएशन, हाउ इज इट क्रिएटेड? इट इज एन अनकॉल्ड कैपिटल. ये वो कैपिटल का पार्ट है जिसे कॉल नहीं किया गया, एंड दिस इज क्रिएटेड आउट ऑफ कैपिटल प्रॉफिट्स. And optional and mandatory, it is asking. So reserve capital, it's not mandatory to have reserve capital, depends upon the internal matters of the company, and if the article permits, only then you can do that. And it is appropriate to transfer capital reserve to capital profits to capital reserve. So it is appropriate means it is prescribed in the law कि whenever you have a capital profits, so you should transfer it in the capital reserve. Resolution, special resolution is required for reserve capital. As I have told you, it should be permitted by your articles, means special resolution you pass for this, only then you can create reserve capital. And here no resolution is required to create a capital reserve, right? Whenever you have a capital profit, you can convert it. Writing of capital losses.
कैपिटल प्रॉफिट होता है एक, और एक होता है कैपिटल लॉस. तो जो आपकी रिजर्व कैपिटल है, इट कांट बी यूज्ड फॉर राइटिंग ऑफ द कैपिटल लॉसेस बिकॉज इट हैज़ गॉट नथिंग टू डू विद द कैपिटल लॉसेस. ये सिर्फ वाइंडिंग अप के लिए हमें यूज़ करना है और कहीं नहीं करना है. बट it can be used to write off the capital losses because this is the capital profit. Capital profits से आप capital losses set off कर सकते हैं. Okay. Next is disclosure. Disclosure means where to show in the balance sheet. So reserve capital, it's not disclosed, shown in the company's balance sheet. We don't watch it on the face of the balance sheet. It is not disclosed there. Okay. But this reserve capital is disclosed under the head of reserve and surplus, जो second number पे हमने पढ़ा था, reserve and surplus. So this is a part of this. Okay. Well, now we will differentiate between the authorized or nominal capital and issued capital. Authorized capital is such capital, the maximum capital which company can issue in its lifetime, and issued capital is a part of authorized capital for the time being it is issued. Okay. Next is disclosure in memorandum of association कि MOA में कहाँ दिखाया जाता है. So the amount is stated in the memorandum of association in the capital clause, if you remember, and issued capital it's not stated in the memorandum of association, right? MOA में सिर्फ आपकी authorized capital आती है capital clause में. How much capital you have issued and subscribed, that is not shown in MOA. Further it's telling whether one can exceed the other, right? So can one exceed this? So this authorized capital can't be exceeded. इससे ज़्यादा आप capital issue नहीं कर सकते. So it's equal to or more than the issued share capital. क्या हो सकता है? Authorized capital या तो आपकी issued capital से ज़्यादा होगी, right? या इसके बराबर होगी. बराबर in the sense you have utilized the whole capacity of your capital. Suppose 5 crore you have decided your authorized capital, and with the passes of time, bit by bit you are issuing that capital. Okay. And the maximum reaches your authorized capital, and one day you are equal to the authorized capital. You have issued the whole authorized capital. जितना आपने limit decide की थी, the whole amount you have issued, right? So your authorized capital can be equal to issued capital, or it can be more than that. All right. And here it is equal to or less than the authorized capital. Either this will be equal to this when you utilize the whole limit, तो ये authorized के बराबर होगा, या फिर authorized से कम होगा. इससे ज़्यादा नहीं हो सकता. Fine. Hope it is clear. Now, students, finally we are starting the practical. For understanding the practical, two things you have to keep in your mind. Although so many points will be there which always you have to keep in your mind. See, denomination of the share, you decide 5,000 shares of rupees 10 each. So very minutely you have to understand, students, be focused. 5,000 shares of rupees 10 each. This is number of share. Okay. And this is the denomination of share, right? तो मेरी capital क्या है? 5,000 is not my capital. This is number of share. And एक share 10 रुपए का है. And company के पास 5,000 share उसने issue किए हैं. So my capital will be, share capital is 5,000 number of share into 10 rupees. So this is 50,000. Is that clear, students? So share capital आपकी 50,000 है. शेयर्स जो इशू किए हैं वो 5,000 है. एक शेयर कितने का है? 10 रुपीज. एंड दिस इज कॉल्ड फेस वैल्यू ऑफ द शेयर. ओके. 10 rupees is the face value. Another thing, students, this 10 rupees, company has an option. Depends upon the internal, internal decisions of the company. Company can ask the whole 10 rupees to pay at the time of application. Okay. कंपनी एप्लीकेशन पे ही पूरा पैसा मांग सकती है कि पूरे 10 रुपीज़ आप अभी दे दीजिए. और कंपनी कैन हैव द प्लानिंग टू आस्क इन द इंस्टॉलमेंट्स कि जैसे जैसे कंपनी को ज़रूरत पड़ेगी वो पैसा कॉल करेगा. ऑल राइट. सो दैट वे कंपनी ब्रेक्स दिस 10 रुपीज़ इन द डिफरेंट कॉल. राइट. सो जनरली कंपनी डिसाइड्स दैट दिस इज़ योर एप्लीकेशन पे कंपनी ने कहा 3 रुपये जमा करा दो. जब आप शेयर अप्लाई कर रहे हैं
तो पे 3 रुपीज़ पर शेयर. ओके, आपने 10 शेयर अप्लाई किए हैं तो 10 शेयर पे 3 रुपीज़ के अकॉर्डिंग 30. ठीक है. एंड आफ्टर दैट द टर्न कम्स ऑफ द अलॉटमेंट. कंपनी सेज कि अलॉटमेंट पे आप 2 रुपीज़ जमा करा दीजिए. ठीक है. सो यू हैव टू पे. देन कम्स द टर्न ऑफ फर्स्ट कॉल. फर्स्ट कॉल पे कहा 3 रुपीज़ एंड second and final call is also they have decided of 2 rupees, and this way the total value of one share is 10 rupees, right? So this is total value of the share. Is that clear students? 10 rupees को हमने break किया है 4 parts में: application, allotment, first call, and this is second and final call. So company can break in 2 parts only, in 3 parts, 4 parts, 5 parts, as it wants, but it has certain rule regulations. It's not that you are free according to your own you are doing. No, we have to follow the rule regulations. Generally it has a proper gap between one issue, means 30 days का minimum gap होना चाहिए first call and second call के बीच में. and कितना आप issue कर सकते हैं, face value का 25% से ज़्यादा आप नहीं कर सकते. certain rules are there. okay, so everything we have to follow, but you don't have to go in deep regarding those rule regulations. You have to understand the accounting treatment only. All right students, so now we will proceed with the questions, and in a few first questions we are learning only how to show this share capital in the balance sheet and how to prepare the notes. 3-4 questions we are doing of that, and then finally we will proceed with the journal entry of this. All right, I hope this process is clear. Okay, so my first illustration. So it is telling that Strong Limited is registered with capital of rupees 10 lakh divided into 1 lakh equity share, okay, of rupees 10 each. It issued 75,000 equity shares to public for subscription. It received applications for 70,000 equity shares. The directors called rupees 10 per share, which was received. Okay, how will be share capital shown in the balance sheet of Strong Limited? ये आपका question है, and they're asking how to show this share capital in the balance sheet, and of course how to prepare the notes. Okay, so you can see here students, we have a authorized capital given. ठीक है, 10 lakh की हमारी. So I have to prepare the format of your balance sheet, which is given here, you can see. And in the balance sheet we have 2 columns. This is of the current year, this is of the previous year, and this is particulars, you can say. Fine. And here you will write balance sheet of so and so. First, capital कहाँ दिखाई जाती है, कौन सी तरफ दिखाई जाती है? liability, and the name of that is equity and liabilities. And then comes your share capital. First one is your share capital. All right students, so this is your main balance sheet, extract of the balance sheet. पूरी balance sheet नहीं बनानी है, सिर्फ इन्होंने पूछा balance sheet में कैसे दिखाएंगे. ठीक है, तो ये format हो गया. किधर दिखाएंगे? इक्विटी एंड लाइबिलिटीज में दिखाएंगे. एंड द फर्स्ट थिंग वी हैव टू राइट शेयर कैपिटल. ओके, अब शेयर कैपिटल की तो बहुत सारी डिटेल्स है ना, आप देख सकते हैं. ऑथोराइज्ड है, एंड देन इशूड, सब्सक्राइब्ड, सो एंड सो. तो पूरा डिटेल हम यहाँ नहीं देते. इसके लिए हमें क्या सिखाया है? वी हैव टू प्रिपेयर द डिटेल्स इन द नोट. सो आई विल मैंशन, ये हमारा नोट वाला कॉलम है. सो आई हैव गिवन द नेम 1. मुझे नोट नंबर 1, आई मीन आपको अगर ये डिटेल देखनी है क्या अमाउंट आएगा, सो आई हैव टू सॉल्व फर्स्ट, देन आई विल शो द अमाउंट. ओके, सो नोट नंबर 1. नाउ आई हैव टू प्रिपेयर द नोट. Note number 1 I am preparing. Okay, so how to prepare this note? This has shown here. This is the format of disclosure of the balance sheet and note. First you write the share capital, then authorized, then issued and subscribed. We have already discussed in the previous class. Okay, so you write your share capital and you have authorized share capital. ठीक है,
ऑथोराइज शेयर कैपिटल में क्या आएगा, what is given, whatever is given in the question, and it is telling with a capital. Students be careful regarding the capital and number of share. ये ध्यान देंगे, स्टूडेंट ज़्यादातर यहाँ गलती करते हैं. इन्होंने बोला है कैपिटल ऑफ रुपीज़, रुपीज़ का मतलब है तो ये कैपिटल है, ठीक है. इट्स 10 लाख divided into 1 lakh equity share of rupees 10 each, right? So you have to show it properly how many number of shares. So it's telling 1 lakh equity shares of rupees 10 each. All right, so how much capital is the 1 lakh share 10 rupees का एक है, तो कितना हो गया आपका 10 लाख आपकी कैपिटल हो जाती है. कौन सी कैपिटल है ये, ऑथराइज्ड कैपिटल. फाइन, एंड देन वी हैव टू ड्रॉ अ लाइन. ओके, ये ज़रूरी है, अदरवाइज वो सारा टोटल हो जाएगा और वो गलत हो जाता है. नेक्स्ट टर्न कम्स ऑफ द इशूड कैपिटल. लेट्स राइट इशूड कैपिटल. ठीक है, इशूड कैपिटल के लिए कहा है नेक्स्ट, इट इशूड 75,000 इक्विटी शेयर्स टू पब्लिक. स्टूडेंट्स, इट इज़ नॉट नेसेसरी एट ऑल कि आप सारी की सारी ऑथोराइज कैपिटल एक बार में इशू कर दें. आपको जितना ठीक लगता है आप इशू करें अकॉर्डिंग टू योर रिक्वायरमेंट. ओके, सो आउट ऑफ दिस 10 लाख it is issuing only 75,000 equity shares to public for subscription. Okay, 75,000 शेयर्स आप इशू कर रहे हैं. ठीक है, तो आपकी इशूड कैपिटल में क्या आ जाएगा, 75,000 equity shares of rupees 10 each. Okay, so this way this is 7,50,000 आपकी आ जाती है issued capital. So once again you have to draw the line, right? Then we are on next one, that is your subscribed capital. Subscribed capital. Students, टेक केयर, सब्सक्राइब्ड कैपिटल के दो पार्ट होते हैं, सब्सक्राइब्ड एंड फुली पेड अप कैपिटल, सब्सक्राइब्ड बट नॉट फुली पेड अप कैपिटल. ओके, सब्सक्राइब्ड एंड फुली पेड अप का कैपिटल है कि जितनी शेयर्स सब्सक्राइब हुए हैं उस पर आपने पूरा पैसा मांग लिया, मांगा भी पूरा है और मिल भी पूरा गया, दोनों कंडीशंस पूरी होनी चाहिए. ठीक है, एंड सब्सक्राइब बट नॉट फुली पेड अप में आता है कोई भी एक कंडीशन पूरी नहीं होती, इधर ऑफ द कंडीशन इज नॉट फुलफिल्ड, दैट कम्स इन द सब्सक्राइब बट नॉट फुली पेड अप. ठीक है, फुली पेड अप यानी कि पूरा पैसा मिल गया है. ठीक है, दो ही कंडीशन है, आपने पूरा मांगा ही नहीं तो मिलेगा कहाँ से, तो वो भी आपका नहीं होगा फुली पेड अप में, और आपने मांग लिया लेकिन मिला नहीं है तो वो भी आपका फुली पेड अप नहीं है. ओके, सो in this question it is telling it received applications of rupees 70,000 equity share. ठीक है, the directors called rupees 10 per share which was received. Have you understood students? So this last line is telling the category of subscribed share, कि ये subscribed share कौन सी कैटेगरी के हैं, fully paid up के हैं या not fully paid up के हैं. ठीक है, तो 70,000 shares are being subscribed by the public. Okay, and it is telling directors called 10 rupees, यानी पूरे का पूरा पैसा कॉल कर लिया है, क्या ये मिला है. नेक्स्ट लाइन बता रही है 10 रुपीज़ पर शेयर विच वॉज रिसीव्ड. येस ऑफ कोर्स वी हैव रिसीव्ड ऑल्सो. ठीक है, तो आपकी सब्सक्राइब्ड कैपिटल हो जाती है, किस कैटेगरी की है, सब्सक्राइब्ड एंड फुली पेड अप. ओके, 70,000 शेयर्स ऑफ रुपीज 10 each. So this way you have 7 lakh, right? So this is your subscribed and fully paid up capital. All right, so here you don't draw the line, this is your final amount. So this is the capital. ये सब्सक्राइब्ड कैपिटल का जो टोटल होगा, सम टाइम वी हैव बोथ द कैटेगरीज, कई बार हमारे पास दोनों होते हैं, फुली पेड अप भी एंड नॉट फुली पेड अप भी, तो उनका जो टोटल होता है वो आपकी कैपिटल है विच यू हैव टू शो हेयर. राइट, सो दिस 7 lakh आई विल बी शोइंग एज अ शेयर कैपिटल. All right students, that's all. So we have completed this, how to show in the balance sheet and how to prepare the note to this. So you can see in your book it is mentioned. Now illustration number 2 is teaching one more step ahead. So it's telling on 1st April 2019 Vivek Limited was formed with an authorized capital of rupees, again pay attention please, rupees 1 crore. This is 1 crore divided into 20,000 equity shares of rupees 50 each. Okay,
ज़रूरी नहीं है कि यू विल हैव 10 रुपीज़ पर शेयर या 100 का ही हो, एनी अदर फिगर कैन बी गिवन. सो दे आर टेलिंग कि कितने शेयर्स थे, 2 lakh shares, and the value of one share was 50 rupees each. So this way, if you multiply this 2 lakh with 50, you will find the value is 1 crore. All right. Now, the company issued prospectus inviting applications for 1,80,000 shares. Are you getting? 2 lakh इक्विटी शेयर्स कंपनी की ऑथराइज कैपिटल थी, जिसमें से कंपनी ने सिर्फ 1,80,000 इशू किए. तो 1,80,000 क्या हो जाती है आपकी इशूड कैपिटल. ओके. एंड द इशू प्राइस वॉज पेएबल एज अंडर. पे अटेंशन. अब इशूड प्राइस को कैसे पेएबल था, किस तरह से पेमेंट करना था. एप्लीकेशन पे 15 रुपीज़, अलॉटमेंट पे दे हैव गिवन 20 रुपीज़, एंड ऑन कॉल बैलेंस अमाउंट. ओके. सो द वैल्यू ऑफ वन शेयर वॉज 50. राइट. एप्लीकेशन पे इन्होंने कहा इट इज़ 15 एंड अलॉटमेंट पे कहा 20. So the value of one share was 50. So what is its total? 20 plus 15 is 35. Okay. तो 35 रुपीज़ तो एप्लीकेशन और अलॉटमेंट पे आ गए हैं, और बैलेंस इन्होंने कहा है कॉल पे. तो बैलेंस कितना आता है, 50 में से 35 जाएगा, 15 रुपीज़ इज द बैलेंस. ऑल राइट. सो दिस वे योर 50 रुपीज़ हैज़ बीन completed on that. All right. Now it is telling the issue was fully subscribed. फुली सब्सक्राइब मीन्स 1,80,000 शेयर्स आपको इशू करने थे, और पूरे के पूरे शेयर पब्लिक ने कॉल ले लिए, सब्सक्राइब कर लिए. ठीक है. सो आपकी इशूड कैपिटल इज इक्वल टू द सब्सक्राइब्ड कैपिटल, नंबर ऑफ शेयर ओनली. ओके. एंड द कंपनी अलॉटेड शेयर्स टू ऑल द एप्लीकेंट्स. ठीक है. लोगों ने इतने ही शेयर सब्सक्राइब भी किए और कंपनी ने अलॉट भी कर दिए. द कंपनी डिड नॉट मेक द कॉल ड्यूरिंग द ईयर. पे अटेंशन स्टूडेंट्स ऑन दिस लाइन. ओके. It's telling that did not make the call during the year. यानी ये जो कॉल थी लास्ट वाली 15 रुपीज़ वाली, ये कॉल ही नहीं की है. कंपनी ने इसको इस पैसे को मांगा ही नहीं है. ठीक है. तो कंपनी ने कितना मांगा है, 15 प्लस 20 अलॉटमेंट का 35 रुपीज़ ही कंपनी ने मांगा है. ओके. नाउ show the following share capital in the balance sheet of the company as per schedule 3 part 1 of the Companies Act, and also prepare the notes to account. Right. So I'm solving it but in short. Right. So same format we have to prepare equity and liabilities, and then notes to account we have to show. Authorized capital we have to show. Authorized capital है इनकी 2 lakh shares of rupees 50 each. ठीक है. So here this will be 1 crore. ठीक है. We'll draw the line, and then comes the issued capital. Issued capital में आ जाएगा 1 lakh equity shares of rupees 50 each. Okay. So here the amount is 90 lakh. All right. And here also we draw the line. Okay. Now we have subscribed capital. Fine. Pay attention students. Subscribed capital में कितनी categories होती हैं, 2. Subscribed and fully paid up, subscribed but not fully paid up. Okay. Now in this question I have gone through it for you. So which category do you find? क्या हमारे पास subscribed and fully paid up है जिसमें दोनों condition पूरी होती हैं, कि आपने पूरा मांगा है और पूरा मिला है? No, it is not like that, because it's clearly mentioned that company did not make the final call. कंपनी ने फाइनल कॉल ड्यू ही नहीं किया, मांगा ही नहीं है लोगों से पैसा, पूरे 50 रुपीज़ कॉल ही नहीं किए हैं, तो फुली पेड अप कैसे हो सकता है. ठीक है. सो सब्सक्राइब्ड कैपिटल कम्स इन द कैटेगरी सब्सक्राइब्ड बट नॉट फुली पेड अप. ओके. कितने शेयर्स हैं, 1,80,000 शेयर्स ऑफ रुपीज़ 50 ईच. ठीक है. बट 35 कॉल्ड अप. आप पूरा डिटेल दिखाएंगे, है तो ये 50 रुपीज़ ईच, बट कितना कॉल्ड अप है, सिर्फ 35 रुपीज़. सो हेयर यू विल बी मल्टीप्लाइंग 1,80,000 शेयर्स विद 35 ओनली. ठीक है. तो 35 से आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे. ठीक है. सो 1,80,000 इंटू 35, दैट कम्स 63 lakh. Understood that? So this 63 lakh will be shown at this place. Share capital, note number 1, 63 lakh you will be showing here.
This is the next question. Fine. Hope it is clear. So let me take this third illustration also, so you will not have any doubt in case of this balance sheet and its notes. Simple Machines Limited is registered with the authorized share capital of rupees 50 lakh divided into 4 lakh equity shares of rupees 10 each and 10,000 preference shares of rupees 100 each. Students, here one thing is very clear, that we have two categories. Okay, we don't have only one kind of share, right? We have both the kinds, equity share and preference share. So you should be very clear with the statement, students. 50 lakh, the capital is 50 lakh. Be focused. Okay, it's not the number of share. 50 lakh total capital hai. Okay, and divided in what? 4 lakh equity share of rupees 10 each. 4 lakh into 10, 40 lakh हो गई capital, कौन सी? Equity. And 10,000 preference share of rupees 100 each. It is very noticeable that here the denominations are different of the different kind of share. Equity की value 10 rupees थी and preference की value 100 rupees. Is that clear? So the total comes 50 lakh. Now what they have done, company issued 2,75,000 equity shares and 10,000 10% preference share. I've told you students, preference share के आगे एक percentage होगी which decides the rate of dividend. Okay, so issued is different. Authorized ज़्यादा थी and उसमें से इन्होंने कुछ issue किया है, तो ये आपकी issued capital में आ जाएंगी. Applications were received for rupees 2,50,000 equity share and 10,000 10% preference share. ठीक है, तो आपके पास जो एप्लीकेशन आई हैं वो इशूड से कम आई हैं इक्विटी पे. ठीक है, और प्रेफरेंस पे जितना आपने इशू किया था उतने ही नंबर ऑफ एप्लीकेशंस यू हैव रिसीव्ड. राइट नाउ द entire nominal value of equity share and rupees 80 on 10% preference share were called for payment. अब जितना भी आपने इशू किया था, जो सब्सक्राइब हुआ है, उस पर तो पूरा पैसा आ गया इक्विटी पे, लेकिन प्रेफरेंस पे आपने क्या किया है? 80 पर शेयर यू हैव कॉल्ड. ठीक है, 80 पर शेयर के हिसाब से आपने कॉल किया है, यानी फुली पेड अप नहीं है. कौन सा? प्रेफरेंस शेयर वाला. ठीक है, सो वी हैव टू शो इन द कैपिटल अकाउंट एंड वी हैव टू प्रिपेयर द नोट्स ऑफ दैट. सो लेट्स सी. So this is the format of your balance sheet. This is current year, previous year. You have to prepare properly. This is equity and liabilities. Then comes the share capital. Share capital में आपका equity and all we will be showing. And here it is notes. Notes number 1 we have to show. Right students, so first comes your share capital you will write, and then authorized capital. Now we have two kind of capital, so we will mention of course equity shares. How much equity shares are there? It is telling 4 lakh equity share of rupees 10 each. So this is 40 lakh, and here preference shares. Okay, so 10,000 preference share of rupees 100 each. So 10,000 into 100, that is 10 lakh. This way you have 50 lakh rupees is your authorized capital and you have drawn the line. Okay, now we have issued capital, right? And issued capital 2,75,000. Out of the 4 lakh equity share, it has issued only 2,75,000. ठीक है, so 2,75,000 equity share of rupees 10 each. It's 27,50,000 आपका issued में आ गया. And preference में आपने you have issued the whole 10,000. Okay, and 10,000 preference shares for subscription. 10,000 preference shares of rupees
100 each. So this is your 10 lakh. टोटल आपकी इशूड कैपिटल हो जाती है 37,50,000. ठीक है. नाउ कम्स योर सब्सक्राइब्ड कैपिटल. ओके. अब सब्सक्राइब्ड कैपिटल में दो पार्ट हैं, सब्सक्राइब्ड एंड फुली पेड अप, subscribed but not fully paid up, right? And here we can see that the entire amount face value of equity share, I have to read from here. Applications were received for 2,50,000 equity share and 10,000 for 10% preference share. ठीक है. तो एप्लीकेशन कितने की आई है इक्विटी की 2,50,000, right? And the entire amount face value of equity share they have received and 80 on 10% preference share were called for payment. The amount called was received, कि जो भी आपने कॉल किया था वो मिल गया है. So you can see here subscribed capital में है आपकी दो कैटेगरी. This is called subscribed and fully paid up, right? सब्सक्राइब्ड एंड फुली पेड अप में क्या है आपका इक्विटी शेयर ऑफ रुपीज, इट्स 2,50,000 इक्विटी शेयर्स ऑफ रुपीज 10 ईच. ठीक है. सो दिस इज योर 25 lakh. ऑल राइट. एंड देन कम्स सब्सक्राइब्ड बट नॉट फुली पेड अप. ठीक है. आई होप यू आर अंडरस्टैंडिंग. क्योंकि प्रेफरेंस शेयर में कहा है कि हमने सिर्फ 80 रुपीज़ कॉल किए हैं, पूरा पैसा कॉल ही नहीं किया. सो क्वेश्चन डजंट अराइज टू रिसीव द होल अमाउंट. ठीक है. तो ये आपका सब्सक्राइब बट नॉट फुली पेड अप में आ जाएगा. कितने शेयर हैं 10,000 प्रेफरेंस शेयर्स ऑफ रुपीज 100 ईच कॉल्ड 80 रुपीज़ per share. Of course we have to show its face value and called up only 80 rupees. ठीक है. तो ये कितना आ जाएगा आपका 8 lakh, right? So this 33 lakh is your subscribed capital. Fine. So you can see here this 33 lakh we will mention here. Okay. So here we have completed. You can see here we have prepared the extract of the balance sheet. Extract means a part of the balance sheet, and here notes of account we have prepared, authorized, issued and subscribed में subscribed and fully paid up, subscribed but not fully paid up, right students? So this was necessary to understand first, because when we will proceed with the question, so in the question sometime they ask to show it in the balance sheet, so that time this will disturb the flow of the question. So we have completed all these things earlier, right? So the basic things we have done. Now we can move with the questions. So in the next class we will proceed with full flow with the questions, students. So just complete, this is my third video of this. Okay. So watch all these things properly. All the contents you must understand and learn, so there will not be any problem in rest of the chapter. Okay. So keep learning. Thank you.